Ҫитес шӑматкун тӗп хулара транспорт куҫӑмӗ улшӑнать. Чӑваш Ене нумаях пулмасть ҫӗнӗ автобуссем кӳрсе килнӗ. Мӗнле маршрутсене улшӑнусем кӗтеҫҫӗ, ҫынсем ҫӗнӗлӗхсем пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Садовый микрорайонта пурӑнакансене иккӗмӗш, вуниккӗмӗш тата 65-мӗш маршрутсем турттараҫҫӗ. Вӗсемпе ирхине тата каҫхине халӑх яланах йышлӑ ҫӳрет. Ҫӗнӗ транспорт реформипе килӗшӳллӗн микрорайонта 65-мӗш маршрута пӑрахӑҫлаҫҫӗ, вуниккӗмӗшӗн куҫӑмне улӑштараҫҫӗ тата ҫӗнӗ троллейбус яраҫҫӗ. Вуннӑмӗш троллейбус чукун ҫул вокзал чарӑнӑвӗнчен тухать те Айхи такӑрлӑкне ҫити каять. Транспорт куҫӑмӗн ҫӗнӗлӗхӗсене халӑх тӗрлӗрен йышӑннӑ. Троллейбусӗсем малтан яланах ҫӳренӗ. Вӗсем халӑха килӗшнӗ, унта халӑх нумай вырнаҫать. Ҫавӑн пек вӑрӑм автобуссем ярсан лайӑхрах пулмалла. Автобус ҫӗннисем, пысӑккисем килсен ҫакӑнти халӑха ҫӳреме майлӑ. Унта халӑх йышлӑн кӗрет. Эпӗ студентка пулатӑп, мана ытларах маршруткӑпа ҫӳреме килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсем часрах та ҫӳреҫ. Эпӗ кашни кашни кун урӑх больницӑна ҫӳретӗп. Мана кашнинче икшер-виҫшер маршруткӑпа ҫӳреме ансат мар, нумай укҫа йышӑнать. Пысӑк автобуссем те троллейбус та ҫӳреме пултарать. Но 65-й маршрут, 65-мӗш маршрут, вӑл тата ҫынсене кирлӗ пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗтӗмпе вунтӑватӑ маршрутӑн куҫӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Вӗсене йӗркеленӗ чухне ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне шута илнӗ. Пӗчӗк маршруткӑсене пысӑк тата вӑтам автобуссемпе улӑштараҫҫӗ. Тӗп хулари кашни района халӗ обществӑлла транспортпа ҫитме май пулӗ. Халӑха транспорт куҫӑмӗн улшӑнӑвӗсемпе тӗплӗнрех паллаштарма волонтерсем те тухнӑ. Вӗсем ҫынсене ятарлӑ буклетсем валеҫсе параҫҫӗ. Унта кашни автобус маршрутне палӑртнӑ. Волонтерсем обществӑлла транспорт чарӑнӑвӗсенче эрнипех ӗҫлеҫҫӗ, ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗхсем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерме тивӗҫлӗ. Пысӑк автобуссенче пассажирсене ҫӳреме канлӗрех. Салона сусӑрсене тата ача-пӑчаллӑ ҫынсене кӗрсе тухма ҫӑмӑлрах пулӗ. Юнкунтан хулара пурӑнакансем валли хӗрӳ лини ӗҫлеме пуҫлать. 23 51 99 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа транспорт куҫӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пирки ыйтса пӗлме пулать. Ҫавӑн пекех улшӑнусем пирки хула администрацийӗн сайтӗнче тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анна Давыдова, Семен Антонов.